Hola, ¿qué tal? Vengo con otro cuentecillo del mismo libro, Cuentos con Salud, y justamente hoy es 13 del 11 del 15, viernes 13, y he cogido este que se llama Los dos pájaros, el número 13. No es página 13, pero bueno, yo soy muy de números, de conexiones y todo eso, o sea, una tontería. Bueno, dice, bueno, la tontería habrá según quién, para mí no. Dos pájaros estaban muy felices posados sobre el mismo árbol, que era un sauce. Uno de ellos se apoyaba en una rama en la punta más alta, el otro estaba más abajo, en la bifurcación de unas ramas. Después de un rato, el pájaro que estaba en lo alto dijo para romper el hielo: ¡Oh, qué bonitas son las hojas tan verdes! El pájaro que estaba más abajo lo tomó como una provocación y le contestó de modo cortante: ¿Pero estás ciego? ¿No ves que son blancas? Y el de arriba, molesto, contestó: Tú sí que eres cegato, son verdes. Y el otro, desde abajo, con el pico hacia arriba, respondió: Te apuesto las plumas de la cola a que son blancas. Tú no entiendes nada, soy tonto. Me sale el ramalazo ahí un poco. El ramalazo chulesco. Entonces el pájaro de arriba notó que se le encendía la sangre y, sin pensarlo dos veces, se abalanzó sobre su adversario con la intención de darle una lección. El otro no se movió. Cuando estuvieron el uno frente al otro, con las plumas encrespadas por la ira, realizaron el ritual de mirar los dos hacia lo alto, en la misma dirección, antes de comenzar el duelo. El pájaro que había venido de arriba se sorprendió. ¡Oh, qué extraño! Fíjate que las hojas son blancas. E invitó a su amigo: Ven arriba, a donde yo estaba antes. Volaron hasta la rama más alta del sauce y esta vez dijeron los dos al unísono: ¡Fíjate! Las dos hojas son verdes. Indicaciones para la reflexión personal o en grupo. Adoptar el punto de vista del otro empáticamente comporta un cambio positivo que reconozco en mis relaciones habituales, tales como: cuando deseo ayudar a alguien, me doy cuenta de que, poniéndome en su lugar, a mí me suceden cosas. No mirar desde la perspectiva del otro también a mí puede hacerme testarudo en algunas circunstancias, como por ejemplo, eso está guay porque nos habla de la empatía, algo hiper importante en esta sociedad, en este mundo, en este espacio en el que compartimos con millones de personas. Hay veces que se nos da, que es más fácil, ¿no? Que se nos da o que de forma más fluida mostramos la empatía, ¿no? Cuando hay personas con más rechazos o con un comportamiento más agresivo o que muestran, ¿no?, ese enfado y tal, cuesta un poquito más, ¿no? Y es ahí donde hay un maestro, ¿no?, que nos está enseñando que eso es una lección y que con ellos también tenemos que utilizar la empatía, ¿no? Yo no soy psicóloga ni lo pretendo, esto es un cuento y yo doy mi reflexión dentro de mis puntos de vista, ¿eh? Ni soy psicóloga ni nada por el estilo, pero bueno, me gusta todo lo que tenga que ver con la espiritualidad y la psicología, la mente, el comportamiento y el trabajo individual y el trabajo personal. Prosigo. Y bueno, la empatía, algo tan importante en el día de hoy, en esos tiempos que corren, y bueno, pues nos marca un poco en que cada uno tiene su perspectiva, que cada uno puede verlo de una forma diferente, de que tú también puedes tener razón y no por ello yo dejo de tenerla, o puedo dejar de tenerla porque tú la tienes, y tener la cabeza bien alta y tener la
honestidad o tener la suficiente madurez o en este caso también un poco como de acercándonos a la luz, ¿no? En vez de a la oscuridad. La oscuridad a lo mejor nos diría, no, es que yo tengo razón, ¿no? El ego, la ira, la rabia, y la luz, ¿no? Nos haría acercarnos a la compasión, al amor, a la escucha, al respeto, y eso es algo que hace mucha falta, ¿no? Me pongo la primera porque por mucho que me esté trabajando tengo muchísimas cosas que mejorar, que ver, en fin, trabajarlos. Y bueno, esto no lo hago con ningún ánimo de nada, simplemente de compartir cuentos que creo que están chulos y nos pueden hacer ver pues cositas. Y con esto y un bizcocho nos vemos otro día. Un beso, cuidaos y pasad buena noche. Buenos días y, en fin, buena semana. Cuidaos. Hasta luego.